Manipuri matam ishei lamda chawba mafam ama kanduna lakiba sheirangba Thangjam Kora masage na pamana maram oiraga ngasi leikhidre masage chahi humdra mapan suraba leikhidre Thangjam Kora wangkai Thangjam leikaida ing sok lising amaga chamapan nifo manga da taibang khongdarake mak masage na bana maram oiduna Siza Hospital da laying chathaduna lakibane ing sok lising amaga chamapan marfutara mapanda mahaki yening tha amada haiba isheida Best Lyric Award fangki amade Manipuri feature filmed Konjel Iramke Amikna ing sok lisengani tarani thoida Lifetime Achiever Award piduna ikai khumnaba utki Come